kuulsin, et Mihkel Raudi on söönud liha peaaegu 2 korda aastat ajale. No nii ja naa, kas ma vahepeal käisin Ameerikas ja läksin veidi lappama. Ameerikas ei ole võimalik mitte liha süüa, nüüd on muidugi võimalik, aga seal ma ikka sõin. Ja siin ikka nüüd tubli 6 nädalat ma sõin valdavalt taime tõttu aegajalt lubasin endale kala, mitte üks veganit, nagu tein, ma ikka piima ja muna ja kogu seda värki tarvisin. Ja ongi kala, aga üldiselt jah, üks liha ei söönud. Kus kohas siis otsust tuli, et sa teha liha süüa? Mul on üks sõber, kes võttis olla umbes sama... Sa saad nagu olnud kardut mend, kus kohas selline... Mul on kiks väike, et sa otsustasid, kus kohas otsustasid? Ja no ma ei ole taime toitlanud, sest eks ma söön liha aegalt ikka ja edasi ma ütlen, et seda veidi vähem süüa. Mul on üks sõber, kes võttis alla, ma arvan, umbes 200 kilo. Ma küsin, kuidas see võimalik on. Ta ütles, et lõpetas liha söömise. Ma proovisin ja see tõepoolest mõjub järjest olnud hästi.